Хъӕууон хӕдзарады темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Паддзахады ххуысӕй йӕ къӕхтыл чи слӕууыд, ахӕм хи хӕдзӕрттӕ дзӕвгар ис хӕдзарӕдтӕ дзӕвгар ис нӕ республикӕйы. Уыдонӕй иутӕ Тменаты бинонтӕм бавдӕлдысты ӕмӕ райдыдтой хӕдзарадон тӕрхъусты куыст кӕнын. Куыд фӕстӕмӕ сын бирӕ бабирӕ сты. Ӕнӕхъӕн хӕдзарад систы. Цӕрӕгойтӕм Цӕрӕгойтӕм кӕсын ӕнцон нӕу, фӕлӕ бинонтӕ сӕрӕн фӕлӕууыдысты зындзинӕдты ныхмӕ. Ныр сӕ фидӕнмӕ кӕсын кӕсынц уӕндондӕрӕй, тырнынц ног нысантӕм. Фӕзминаг бинонтӕм бабӕрӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Менаты бинонтӕ ӕрӕджы райдыдтой кроликты кӕнӕ та хӕдзарон тӕрхъустӕ дарыны куыст. Ис сӕм сӕдӕмӕ ввахс цӕрӕгойы. Уыдонмӕ иу хатт рауадзынц лӕппынтӕ. Амалгӕнджытӕ фермӕ саразыныл бахардз кодтой милуангай сомтӕ. Баххуыс сын кодта паддзахад дӕр. Уый тыххӕй республикӕйы кусы сӕрмагонд программӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2016 азы райстой грант 800 сомӕй уӕлӕмӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ӕххуысмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, фӕлӕ бюджеты фӕрӕзтӕ уый нӕ амыдтой. Фермеры куысты раджы чи райдыдта кӕнын, уыдон фылдӕр къуылымпы ӕййафынц ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй, фаг не сты. Уымӕ гӕсгӕ 205 адӕймагӕй ӕрмӕст 100 адӕймаджы райстой ӕхца. Ӕнӕхъӕн бинонтӕй чи кусы фермӕйы рӕзтыл, уыдон та иууылдӕр райстой. Тменаты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕрзхъӕд фосы мыггаг, уӕлдайдӕр та хӕдзарон тӕрхъустӕ дарыны куыст нӕ республикӕйӕ парахат нӕу. Афтӕмӕй та пайда у, дзидза ӕмӕ цӕрмттӕй райдайгӕйӕ хӕрзхъӕд фосы мыггаг сбирӕ кӕныны онг. Тӕрхъустӕм зилынц йӕ бинойнаг Анжеллӕимӕ иумӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр уал интернеты бакастысты куыд ӕмӕ цы гӕнгӕ у, уый. Фӕстӕдӕр Прохладныйы базар балхӕдтой цалдӕр тӕрхъусы. Афтӕ сабыргай сӕ фермӕ рӕзын райдыдта. Нӕ республикӕйы тӕрхъустӕ дарыны куыст парахат нӕу. Мах та бафӕндыди. Райдыдтам фыссын пълан, хицауадӕн нӕ хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ нын радтой грант 490 сомы. Аразын райдыдтам къалатитӕ. Ракуырдтам ма хицауадӕй ӕххуыс ӕмӕ нӕм фӕкаст 400 сомӕй. Нӕ дыууӕ мӕйдзыд ӕмӕ ӕртӕ мӕйдзыд тӕрхъусты уӕй кодтам Кӕсӕджы ӕмӕ Цӕцӕны. Сты мыггӕгтӕ сты советон шиншилла, шоколадӕй фыс, немыцаг строгач, калифорниаг, ногзеландиаг сырх, бурбын сырх, полтаваг ӕвзист, бакӕсгӕ уындджын ӕмӕ егъау. Сӕ уӕз у 11 килограмммӕ ввахс. Сӕ фылдӕрыл Цӕгат Кавказы стӕм хатт сӕмбӕлӕн ис. Аслам не сты. Зӕгъӕм, Фландерӕн йӕ аргъ у 15 000 сомы. Уӕдӕ тӕрхъустӕн сӕ дарын дӕр аслам нӕу, хойраджы иу голлаг сынф бон фаг нӕ кӕны. Уӕлдай тынгдӕр тӕрхъустӕ уарзынц уырыдзы ӕмӕ фӕткъуытӕ. Хӕрӕм пурина корм. Уыцы ацы корм ис, алцыдӕр дзы ис. Мясо-костный мука, рыбный мука, алцыдӕр дзы уыцы кормы хуылфы. Фермер куыд зӕгъы, афтӕмӕй тӕрхъусы дзидза у пайдадӕр, бӕззы сывӕллӕттӕн дӕр. Владимир йӕ тӕрхъустӕм куыд зилы, уымӕ гӕсгӕ сӕ фыд у иттӕг хорз. Тменаты фермӕйы ӕрмӕст кроликтӕ нӕй. Ис ма сӕм кӕсӕгтӕ, мыггаджы кӕрчытӕ ӕмӕ уасджытӕ, сӕ уӕз авд килограмммӕ хӕстӕг кӕмӕн свӕййы, ахӕмтӕ. Уӕлдай тынгдӕр та сӕ зӕрдӕ райы сӕ хъӕрмуатӕй. Уый руаджы сӕ бирӕ фос холлаг цух никуы вӕййынц, афтӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр цӕрын фӕразынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Бекъойты Беллӕ, Суанты Алан, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.